Hey guys, narusto na lam sabo ani katal video. Tini hinke mui thogya hanai sini nogo togla tongmani abono nusung tini rakharoi salai ni hinai monai bekinai nailai tong yango hinke hor ongo tui kutung boksajak ongo tok bikum punya bagai hinke tini sung tok ratharmani to nongno phunuk malia tangmale angsi nai malia tok ratharmani hinke nongno bai phunuk sinai ba hinke जों तिनी हरबो भाइगा tok songi salai suda oboni video ngai tini hinge norok payasak nai tongdi tini blog no yango hinge tok bukum punya bagai tui mutumi dong iko sin tok ala kharu susu ko thui thang hinge yango hinge bethoi oboni जों horo muri salai nai tini sini tok ala keram yango manai tok bukum phui tongo tini जों motok ratharmani tok songmani bujoto जों manai bekani khlainai mai baba kuno jaga wastu bai asungna tini जों borokno tok ratharoi जोंno songoi charinai yango hinke sini tok bukumo manai phui pai beka sapkai tok sok tong ang tabo sa ya thapa woto asa tok thapa si konja ma tu makai yang sai sok nai tu song nang kai de hona biasa dia ang wes pun tok sok ya apa sih tok lah kali aku pai bang sih sai ma tok kri nge odek peni sang sini sing ngomong dei odek nge kena sanai yang nge ang tok sok mani mokol gatal jai hangai tau bo sok ako ang te sok na ba jan man mate sok ta ang bo no pati ni beri tok sok ini nek nata yang mi bokor no sok anong yang ang bani kam khai pe khata mosarok lisun rok hasin rok o jaga wa be pe kha huloi abo se lisun ke pe le kisa lekin so song lisun ke pe song mani moi thopu songna karang tok khamri siga yale bosi songna karang kingse ang yango lairu kholoi sui tongo ungo tok ni buthino horo muri janani bagai manai hinga yango tok sogoi tongo ta yango hinte buthoi muri tongo yango hinga manai karagai tongo yango hinga ang majono ready ke toni rikha muni sisaka muya ko hai pias rori ruang mo sarara somrok hinga tabo amne sungsanai jol khaksa mane be no bodi sana ang khaklayu thowa uskan ko mu sa bai bai chung so mai ko me ka sam tha chai rồi yang sini mui bo majan ready khalai pai khasung sung tamana pen me yang mui box jak sung mui pen si su dia the bakha bus ka ya the khalai pen ni yango hinke jung tok sok lai mani ta bahan sok mani abono jana bagai majum sabru dong thado
깜빡 그나 지금 어머니 성하면은 누군 달까 가나 대건 달라 하니까 가 마 그자 좀 tabu mumpuni sisa kamu sama sekitar pun sama lego aku kan puma besar mana ba farak bang sini beli ini besar ya nah sama sini tong semua apa nak kacau song keberapa saya loh pun udah sini muy mon pakai peng ma babati kenang kenar kata tabu hinke maisana bai sima mai khuri ribai khesungno tabu hinke sung maisanai hinke tini ni vlog omsong sinai jajake comment khlai sana tapok de tei channel no subscribe khlai realize please hor kaham jotono